Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьюрметли дин къардашларым ва къызардашларым, биз хамис гюн объявить этген эдик Буйнакский районуна, башгъа къумукъ юртларда йимик, олар шу Турциядагъы ва Сириядагъы дин къардашларыбызгъа болагъан кёмегибизни этейик, шулай хатар-балагьгъа тюшген деп. Шогъар гёре бугюн къаттыгюн, 12 февраль, муна Буйнакский районуна жыйылгъан акъчаланы гелтирип, бизин Солтанмут Тарковскийни фондуну башы Надир Султан-гьажи, муна гьана президенти, шуланы представительлерине, Надир Султангъа шулар тапшурайыкъ деп гелгенбиз, къардашларым. Шунда биз жыйдыкъ 2 миллион, муна комиссиягъа озукъду, комиссияда дагъы 2 миллион 823 минг 50 манат акъча муна комиссиягъа тапшурулду, къолда салып комиссия алды, къардашларым. Баракалла, Аллагь рази болсун. Башын тутуп айлангъан районну имамы Жабраил гьажиге де, бу Жюнгютейни къадиси Гьюсейин гьажиге де, Абдулла гьажи, атларын айтса, бары да жыйылдыгъыз, къуршалдыгъыз. Шуланы даъватына, чакъырывуна жавап берип, гьар этген манатыгъыз минг-минг даража болуп, сизге, дюньядан гетгенлеригизге женнетлер булан сююнч берсин Аллагьу Таала, дюньядагъы яшайгъанларыгъызгъа гелеген шулай балагьлардан, шундан бетеринден алдын алагъан садагъалар болсун, я Аллагь. Аллагь къабул этсин. Аллагьумма амин. Баракалла барыгъызгъа да. Аллагь къабул этсин. Сизге де Аллагь рази болсун. Аллагь рази болсун. Сав болугъуз.